Woda, to uczucia, intuicja i harmonia. Uczy akceptacji i poddaniu się temu, co się wydarzy. Poczuj w swoim oddechu wodę. Zwróć się teraz w kierunku północy. Zamknij oczy. Poczuj obecność swojego ciała na tej planecie. Poczuj swoje stopy na ziemi. Poczuj wilgotność ziemi i powietrza. Wyślij wdzięczność do każdej kropli wody, do deszczu, do każdej rzeki, każdego oceanu, wodospadu, morza i do ogromnych lodowców. Poczuj wdzięczność do cudownej planety, do żywiołu wody. Poczuj szacunek do starszych, mądrych kobiet i mężczyzn, do przodków i ich mądrości. Podziękuj za wodę na planecie i poproś o błogosławieństwo dla wód, by były czyste i pełne życia. Poświęć tyle czasu, ile potrzebujesz, by wyrazić wdzięczność i połączyć się z żywiołem wody. To optymizm i odwaga, to energia, wiara oraz inspiracja do działania. To również radość i ekspresja. Poczuj w swoim oddechu ogień. Zwróć się teraz ku wschodowi. Poczuj swoje bose stopy na ziemi. Poczuj bicie swojego serca. Światło słońca na skórze. Pozwól sobie wyrazić wdzięczność za życie i swój cel. Daruj ogromne podziękowanie słońcu, że wstaje rano każdego dnia, dając nam nowe możliwości do bycia najlepszym ja jestem, jakim możesz być. Doceń ciepło i życie, jakie daje nam słońce. Poczuj szacunek do babci i dziadków, którzy przychodzą ze wschodu. Dla ich mądrości i wiedzy poproś o błogosławieństwo dla rdzennych kultur wschodu, by były chronione i szanowane i byśmy mogli korzystać z tych mądrości. Pamiętaj o ogniu, który płonie wewnątrz każdego z nas, który sprawia, abyśmy mogli żyć z pasją, i poproś, aby płonął jasnym płomieniem. Złóż swoją wdzięczność wschodowi, kolorowi czerwieni i strażnikowi żywiołu ognia. Powietrze to poczucie wolności i niezależności, to wizje i pomysły. Poczuj powietrze w swoim oddechu. Zwróć się teraz w kierunku południa. Zamknij oczy i poczuj powietrze na swojej twarzy. Poczuj wiatr z jego aromatami gleby, roślin, kwiatów i drzew. Wyślij swoją wdzięczność kierunkowi południa, żółtemu kolorowi i opiekunowi żywiołu wiatru. Podziękuj za wszystkie rośliny, owoce, za warzywa, orzechy i kwiaty. Poproś o błogosławieństwo dla wielkich lasów deszczowych i wszystkiego, co w nich mieszka. Podaruj swój szacunek dla rdzennych ludzi, prawdziwych strażników świętej ziemi, którzy żyją w tych lasach. Bądź wdzięczny starszym, mężczyznom i kobietom, dzieciom, lasom i zwierzętom z południa. Poczuj wdzięczność dla potężnego wiatru, jaki nosisz w sobie, i poproś o błogosławieństwo, byś znalazł odwagę, aby zawsze mówić swoją prawdę i używać swoich słów. Niech wiatr daje tlen twojemu wewnętrznemu ogniowi, który będzie jasno świecił i wskazywał ci cel i pasję. Niech twój głos znajdzie odwagę i moc, aby pomóc ludzkości uzdrowić się z dawnych ran i zmartwień. Ziemia to stabilność, siła i spokój. To Twoje zdrowie i bezpieczeństwo. Poczuj w swoim oddechu ziemię. Zwróć się teraz w kierunku zachodu. Zamknij oczy i poczuj wdzięczność za miłość, którą masz do ziemi, która zaopatruje nas w piękno i surowce. Podziękuj lasom, górom, dżunglom, pustyniom, łąkom i wszystkim zwierzętom i roślinom, które tworzą naszą planetę tak piękną i różnorodną. Pomóc się w kierunku zachodu i wyślij wdzięczność starszym i mądrym, którzy przychodzą z zachodu. Bądź wdzięczny tym, którzy byli przed Tobą, w każdej kulturze, plemieniu, każdej kobiecie i każdemu mężczyźnie. Doceń swoje ciało, które Ziemia podtrzymuje każdego dnia w Twoich narodzin. Poproś o błogosławieństwo dla siebie i wszystkich ludzi, byśmy pamiętali naszą wartość i cele jako dzieci Matki Ziemi. Podziękuj za czas, za ciemność oraz wyślij swoje modlitwy wdzięczności za wszystko, co dostarczyła Ci Ziemia.